Now that you're, back to life and all, shouldn't you be talking with your son? Huh? Oh, what am I gonna do now? Don't worry about it, buddy. I've got a cunning two-step plan to fix everything. Yeah, isn't it great? I brought you all together. En la Casa de los Modales estamos interesados en cómo convivir con otros de un modo agradable y respetuoso. A veces estamos encantados con algo que un amigo nos ha hecho. Entonces, podemos hacerle un cumplido diciéndole lo que nos gusta de él o de ella.